Lorenzo ha vinto meritatamente, oh, ah, ah, ahia Ferma, hai detto una cazzata Meno male che l'ice bucket challenge non va più di moda Minna destra Minna sinistra Minne Minna destra Minna sinistra Minna destra Minna sinistra, escile, minna, escile, escile Eh, sì, escile tutte quante No, non è copriti, non è Prova a chiedere a tua madre Mi ricordo benissimo di lei Lei pure si ricorda di me Eh, mi sembra strano che tu sia uscito bianco Eh, tu sei mio figlio, sei mio figlio Eh, mi sembra proprio strano Eh, noi uomini neri ce l'abbiamo lunga Noi da una casa all'altra la facciamo mettere in ginta Eh, sì, sì